Yawqha ngaeq ngae aqcawq-anr coeqler civler-eu, aqcawq-anr lavnar-eu, aqcawq-anr bi-eu, heulof-aer taef anr-eu taf nar, aqduimaf dawqpae tiq ghaq maqjawr mawf lor-e. Nawq nae jawr nar, yawqjawr nav nuima taef ya nar, nawq nae jawr nar, tiqjawr ghaq maqanr lar lor-e. Nawr maqmuiq-eu dawq taef ngaeq-eu baqda mirnae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr ghawqmya pov shaqzanq nar gawr-eu jeq yadaq mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur nawr aer-eu, nawq lafkhoer jan-eu tsawrhaq nuisar of-eu jeq zaluf mae laer aer-eu baqda mirnae, Miqyaer nawq-eu guiqlanq bae jaceuq ma. Aqmae yawkawr pir-awr, aqdui dui-eu tsawrhaq, Yeqsur jawr paw laf yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-awr taqmaeq yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, yawzanr paw ghaqkhav larni, aqdui canlef ngae aqyawf sheuqghae lar. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaqkhav larni, aqdui canlef ngae haqdzer lof-aer zawr-aer nyani. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aqkaq paw nar lof boftaq nga lor-e. Nawr zaqguq pyeuf-eu mirnae, aqcawq nae yaeqbawq saerluf-aer maqya bi aer ni yanr-awq. Khoeruqtaf, ngaeq-eu tmr-eu, daef-eu, jawr-eu, ghoer-eu gaq-eu, jan-eu, muiq-eu shawr-eu, heudeuq lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq nawq-anr bi dzawgeuf paq-aer daef-awq jeq. Nawr yaqguq nga laer aqcawq nae taqbi haw teq laer. Aerkhawf ni, dawq ngaeq-eu pawdzer, daefjeq daefkawv maqaer, nuijan maqaer, ghoer-eu gaq-eu paw maqaer, muiq-eu shawr-eu paw maqaer, aqcawq dzawgeuf paq-aer yawdaef daef-awq laer, Tirmorseq-anr bae heulof bofnaeq-awr nae ghaq bifnaeq-eu mae. Nawmaf cawq, nawmaf bawle, nawq-anr siqnya bae laf, nawr Kalizaq pyeuf nga laer. Aqjeq baqda mirnae nawr Kalizaq nga laer siqnya. Tiqghaq lawq nav nar ngar Kalizaq ma laer aernaeq-eu baqda mirnae, maqngeur nar tiqghaq lawq nav nar daefjeq daefkawv haw-eu baqda mirnae, heughaq nar Kalizaq nga. Maqngeur nar tiqghaq lawq nav jawrnan ngae nan gar maqmr ni naq-awr uqduq tiq nymr le-eu baqda mirnae, khoerghaq Kalizaq mae laer aqcawq heulof-aer siqnya laf. Maqngeur nar aqjeq baqda mirnae siqnya lor-e. Iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu heu Miqyaer-euq zaq laer aer paq-aer aqduimaf geurni daef ma laf laer aqduimaf yasar noeq nga lor-e. Aqcawq nae maqbi haw teq ni aqdui ha-anr bi dzawgeuf paq ghae jeq khoer aqgar geu jeq jav nga laer aernar, ardanqbae jeq tiv, dawq ngaeq-eu pawdzer aqcawq nae maqbi haw teq ni aqduimaf yawdaef yadaef nga lor. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 29 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, aqcawq-anr bi coeqler-eu dawq taqngaeq. Aerkhawf, nawq nae ngaeq-eu dawq aqcawq gharduq muiqni loq-eu jeq-anr cawba nya-awr, bihuiq bimanr lar nya-eu gardanr coeq-eu dawq ngaeq-awq. Yaqkhaer yaf-eu maqaer, maqngeur nar dawqdoer ngaeq-eu maqaer, aqcawq-anr bae daeqdoer-eu maqaer, dawq maqmuiq-eu jeq nae maqaer, heulof-aer maqya ngaeq nga lor-e. Iqnan aqduimaf nae ngaeq-euq dawq teu aqcawq-anr bae gardanr coeqni lawr, yagaq-euq baqda mirnae aqcawq ghaq anrlar nyani, heulof-aer-eu dawq yangaeq nga lor-e. Dawq heu nar aryaer yaw-aer mar huiq-a lor-e. Dawq ngaeq-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq laqkhaq caer caer jawr khoer, laqkhaq maqcaer ni pyeuf-ir nya. Dawq ngaeq muiq-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq nuima cawv cawv jawr khoer, nuima maqcawv ni, nuima khoer sarlar nya lor-e. Teumirnae dawq ngaeq heu-aq aryaer yaw-aer mar-aer huiq-eu mae. Jarlif lafkhoer Yaqkov sanqbof lafkhoer jir ni boftaq-euq mae lor-e. Dawq teu ngaeq-eu teu maeqlar teu aqjox durler nga aernar, miqdzaq lof-aer durler-a jeq lor-e. Miqdzaq lof-aer uicuiv cuiv taef gar nae, aerkhawf ni yar tiqkawv kawqlanr ni keuqpuiv jir nya-eu. Teumirnae iqnan aqduimaf dawq ngaeq ngae tiqjawr yanryanr-aer aqcawq-anr coeqler civler-eu jeq maqya ngaeq nga. Nawr yawmuiq jeq ngaeq-awr aqcawq-anr yaler ni aqcawq-anr cawba jeq ngaeq nya-eu taf nar, nawr cawq yawmuiq khawf ni jawr mae lor-e. Nawr heulof ngaeq nya taf nar, nawr jeqgaq jeqka ka-eu maqaer, nawr aqgeu deuq jawr khawf ni nawq-anr ghoer-eu gaq-eu tsawrhaq jir ni jawr mae. Aerkhawf ni dawqhar ngaeq ngae aqcawq-anr coeqler civler-eu, aqcawq-anr lavnar-eu, aqcawq-anr bi-eu, heulof-aer taef anr-eu taf nar, aqduimaf dawqpae tiq ghaq maqjawr mawf-a lor-e. Nawq nae jawr nar, yawqjawr nav nuima taef ya nar, nawq nae jawr nar, tiqjawr ghaq maqanr lar lor-e. Nawr maqmuiq-eu dawq taef ngaeq baqda mirnae, nyiq kawr tiq kawr nar lor-e. Mr-eu shar-eu pawdzer, yawdaef daef-eu pawdzer lor-e. Lafnyir paw aqduimaf nae mr-eu shar-eu pawdzer, heugar ngaeqkeuv taq nga lawr. Yaqkov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 19 lafkhoer heulof boftaq mae lor-e. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na jan ma laer aerkhawf, maqmr maqshar nar, aqjeq gardanr coeq nmr. Jan-eu khoer nae aqyawf-anr kakhof naeq nya taef-a lor jeq. Teumirnae, iqnan tsawrhaqzaq tiq ghaq aqjox ghae tsawrhaq nga laer siqnya mawf nar, aqyawf ngaeq gar taef maqngeur, aqyawf aqjox-aer mr nga laer ya haw-a lor. Aqyawf nae mr-eu jeq-aer nae tsawrhaq heughaq aqjox ghae nga laer siqlar. Teumirnae, iqnan aqduimaf jan ma laer aer-eu taf nar, aqduimaf mr dzaeq sarkawv jir ni, aqcawq dzawgeuf paq-aer, aqcawq hawngae heughaq Kalizaq-anr dur nga, Miqyaer-euq zaq nga laer bi hawdov nya paq-aer, iqnan aqduimaf heulof-aer yawdaef daef mae lor. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, iqnan nymr sarkaq nymr daefluf-eu mirtsaq khoertav daefluf-eu tsawrhaq deuq lof-aer iqnan aqduimaf yawdaef taq daef jeq lor-e. Aerkhawf ni aqduimaf nuima lafkhoer lafpov lafpar-awq, daefpov daefpar-awq, heulof ghae taf nar, Miqyaer bimr mawf-eu khoer aqgeujeq nga laer aqduimaf siqnya lar taef-a laer nga. Nymr-euq tsawrhaq mr-eu lof-aer taqmr aer khoer aqgeujeq bae mawf nga. Nymr-eu tsawrhaq aqgeujeq mr nga. Iqnan aqduimaf kaq-awr bae hawngae tiqjawr lor-e. Aqjeq nga, haqmiq sheu-eu garkawv maqaer, yawqha yaq-anr yawqha saef-eu maqaer, surhoeq hoeq-eu maqaer, jaqmyawf myawf-eu maqaer, ghawqmya jeq yawqnan navluf dovluf mae lor-e, guvlar paq ghae-eu jeq. Iqnan aqduimaf nae mr-eu shar-eu jeq maqaer, yawqjeq navluf yawqpaw dzerdzaq navluf aqcawq haw-awr nae dzawgeuf-eu jeq dovlar nyani, iqnan aqduimaf yamr yashar nga lor-e. Maqsmr jeq tiqjeq, ghoer-eu gaq-eu jeq ya anr mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr zanrdawq khofdawq yawshuif shuif laer bifnaeq ma. Khoer-aq nawmaf ghoer-eu gaq-eu jeq anr-awq. Ngar nawmaf-anr aqjox gaq nga laer nawmaf jir ni khoerlof gaq-awq jeq. Nawmaf ghoer-eu gaq-eu jeq anr taf nar aqcawq nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer aqcawq jir ni siqnya taef-a laer aer nga lor-e. Miqyaer-euq nuigaq nga laer-aq maqdur ler-a. Aqjox ghae arjeuq arca yawmuiq maqmuiq-eu smrmuiq maqmuiq-eu aqkuir aqlaf yawdanq maqaer, nawr arnavni gor arnavni awv maqaer, Miqyaer-euq myav lafkhoer nar yawqghaq navluf aryaer tiqkawv lof-aer huiq-awr nae arpoeq bawdui dui-eu tsawrhaq pyeuf mae lor-e. Maqgaq paq ghae tsawrhaq-anr yagaq nya-awq. Yawqha muir-eu tsawrhaq-anr guiqlanq sharcaw naeq nya-awq. Heu nar Miqyaer nae oe-euq gaq-eu jeq pyeuf mae lor-e. Ghawqmya pov aqduimaf dawq maqngaeq nya nya laer aer mae lor-e. Miqyaer gharduq dawq bingaeq-eu aqcawq-anr bi tsafgaq-ir-eu guiqlanq dawqmaeq-eu maqmaeq nya laer. Heugar hawlef ngae tiqjawr maeq-eu maqloq nga lor-e. Aqjeq mirnae aernar, tser lafkhoer boftaq nawmaf ghoer gaq jeq anr-eu taf nar, aqcawq nawmaf teu-aq ngaq-euq zaqlanr nga laer siqnya taef-a laer aer-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf maqgaq nar nae, iqnan aqduimaf bi-eu jeq jav nar nae, aqcawq aqduimaf-anr hawteq lar mae. Miqyaer-anr keuvni hawteq lar mae lor-e. Kalizaq tiq ghaq lawr nar, jirbaq yaef yaef coqcoq can-eu maqngeur nar, yapir yamar dawr-eu yapir yamar gaq-eu mawr nar, aqcawq teughaq doer laer nga laer maqaer-a jeq lor-e. Hawsher hawsher laer, Yeqsur-euq zaq, hawsher laer Yeqsur jan tsawrhaq heulof mrcan nga laer aer-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf maqmuiq-eu jeq mr ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daq gaq taef maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq daq keuvni gaq nga. Teumirnae iqnan aqduimaf yawmuiq pawdzer dzaq-anr nyaeftaeq-awr nae, ghoer-eu gaq-eu jeq anr nae yawdaef yadaef nga lor-e. Oeq jeq tiqjeq, nuijan paw jan jeq aqgeu jeq nga aernar, maqmawr-eu jeq-anr bae jav mae laer nuijan anr-eu, maqmawr haw-eu jeq-anr jav mae laer nuijan anr-eu jeq pyeuf nga jeq lor-e. Nuijan anr gar tafler taf nar, aqgar garkawv kawv janaeq mawf mir-a lor-e. Khoer nae ba aqli tiq ghaq jawr-eu jeq aqyawf saqtae tae-aer laer uqcif pawdzer miqbeu baf-awr nae saqtae tae-aer nga aqyawf tiq ghaq taef. Nar saqtae tae-aer laer gawqjawq gawqdur tov le ler can-aer ngae tiqjawr, uqcif sanr ma lor-e. Aqyawf gawqjawq davler luf ngae, haqlo nawqlaeq-anr nae nawqpov-aer nae, aqyawf jir ni-eu pov pov pov-aer nawqpov-aer nae tanqboer surler ga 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 ir-a jeq lor-e. Ga ga ir ngae tiqjawr aqyawf aqjox-aer nga aernar, aqyawf nar Kalizaq pyeuf-eu mirnae, Awr, aqma aqda-awr laer Sanqpaq Miqyaer-awr ngaq-anr cawba naeqlaf laer gurgur ga ga ir nar, uqcif sanr ma mir tiqjeq maqmawr lar mir-aer, Awr, ga ga ir nar beu arbawr tiqbawr nyaeftaeq-aer jeq aqyawf lor-e. Arbawr tiqbawr byaer ngeuq-ir-a jeq. Awr, byaer ngeuq-ir taf nar, arlor, aqyawf nar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-aer mae jeq lor-e. Aqyawf maqbi shir ni maqbi ga saef-eu baqda mirnae guiqlanq huiqmya laer arbawr kawqpyar bi nyaeftaeq naeqlaf laer laqkhaq caer mae jeq nar. Aerkhawf ni uqcif khoer tiq mir mir lan ni aqyawf-euq gar byaer cuf taq nae tiqhaeq jawr nar, aqlaf khoer ghanlar mir maqbyaer cuf coer jeq lor-e. Maqbyaer cuf coer mir aqyawf aqjox-aer nga aernar, Miqyaer-awr ngaq-anr cawba naeqlaf laer shir mya nymr pov-a laer ma aqlaf shirlar mya laer aqyawf guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf nuima-anr bae ngaeqnaeq nga lor-e. Aqli-or laer, nawr aqlaf pyaeq dzae-awq mae, aqlaf pyaeq-awq laer naeq-a jeq lor-e. Heulof-aer ngae tiqjawr, aqyawf nar, Awr, aqlaf pyaeq nar maqpar geuf nya ga saef-ir mae laer aer-eu baqda mirnae aqlaf maqpyaeq peuq-a jeq ghaq nar. Nar beu or maqgeuf nya laer aer guiqlanq shar shar ngoer ngoer jawr ghaq lor-e, aqlaf-awq shir-ar ga saef-ir mya laer, aqlaf pyaeq-awq laer aer mae jeq Miqyaer lor-e aqyawf nuima lafkhoer. Aerkhawf ni aqyawf maqpyaeq peuq-a. Heulof uqcif mirlan-aer heulof aqlaf ghanr ghanr uqbya jawr bya nae, uqbya uicuiv byalar nae haw ngae-aq, aqkuir mirtsaq maqga keuv khoer tiqtor juq taef jeq lor-e. Aqkuir mirtsaq maqnawq tae khoer tiqtawr juq taef jeq. Teubaqda mirnae, aqyawf beu sharnoeq nga ardanqbae nae nae-eu, aqlaf pyaeq lawnmr-aq heulof mqpar yasaq nga laer lof, aqlaf pyaeq lawnmr mirtsaq ga keuv-eu beu laer, uqcif mirnae maqhaw mawrnya mirnae lawr. Nar teumirnae iqnan aqduimaf nuijan lafkhoer jir ni, tiqpaw nav guvlar paq ghae-euq, tiqpaw nav maqpyeufler paq ghae-euq, tiqpaw nav maqjanr nya paq ghae-eu khawf ni lawr-eu, Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr janr-awq laer ngae tiqjawr, mr-awq laer ngae tiqjawr, yawqjeq nav Miqyaer lafkhoer pyeufler nya mae lawr-eu. Saqsaq-aer ngaq jeq tiqjeq nar, yawmuiq yawshawr paw aqcawq dzawgeuf paq-aer yawdaef daef-eu jeq. Maqtae sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer jir ni boftaq-eu mae. Tsawrhaq geu ghaq maqkaq nuima yawmuiq yawshawr-eu lafkhoer daef-eu taf nar, khoerghaq nuisar of jeq za mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq Miqyaer yamawr-eu mae jeq lawr-eu. Aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq aqcawq dzawgeuf paq-aer yawdaef daef-eu ngaq jeq aqgeu jeq nga laer aernar, ardanqbae-eu jeq, dawq ngaeq-eu pawdzer aqcawq dzawgeuf paq-aer yangaeq-eu mae. Mr-eu shar-eu pawdzer aqcawq dzawgeuf paq-aer yawdaef yadaef-eu mae. Hawq nae smr jeq tiqjeq nar, ghoer-eu gaq-eu pawdzer aqcawq dzawgeuf paq-aer yawdaef yadaef-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, nuijan lafkhoer aqcawq dzawgeuf paq-aer yawdaef yadaef-eu mae. Arsaq saq-aer ngaq jeq tiqjeq, yawmuiq yawshawr lafkhoer aqcawq dzawgeuf paq-aer yawdaef daef-awq laer, aqyuif aqnyir deuq-anr Jarlif heudeuq lafkhoer ghoer nae lof-aer ghaq bifnaeq ma lor-e. Guiqlanq ma yawqha navluf Miqyaer bosav lawr.